Jean-Luc Émile. Bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle édition d'Au cœur de l'info. Ce mercredi, avec nous en studio, Rajesh Bhagwan, neuvième mandat consécutif à l'Assemblée nationale, député du MMM, bouillant député du MMM. Li pou fer enn tour d'horizon de l'actualité sociopolitique avec nous sur ce plateau. Li pou également, donc, revinn inpe lor les travaux parlementaires de la semaine dernière et plusieurs sujets d'actualité. Rajesh Bhagwan est le premier, donc, membre du MMM ki pe vinn koz lor l'actualité politique, surtout depuis les dernières élections. Une émission ki ou kapav suiv en Facebook Live sur defimedia.info et ou bann apel tout à l'heure au 208 4999, 208 5999, pou ou bann kestion à Rajesh Bhagwan. Nou pou, dans quelques instants, revenir juste après le top horaire. La suite. Rajesh Bhagwan, nou linvite sur le plateau ce soir. Bonsoir, Rajesh Bhagwan. Bonsoir, Jean-Luc. Bonsoir, bann staff de Radio Plus, Défi Média. Et bonsoir tou bann oditer e oditris de Radio Plus, bann ki dan lakaz, bann ki pe ekout mwa kan sorti travay, dan loto, sa ki dan trafik, bann ki pe ekout mwa dan bann supermarket, dan bann filling station, dan bann laboutik, dan bann salon de kwafer, e mo teni a salie tou sa bann oditer e oditris de Radio Plus, e mo redir zot enn bonswar. Alor, mo ti pe dir li, ou premie manm du MMM ki vinn reponn a laktialite politik. Donk, lor sa lemision la, nou finn gagn lezot ki koz lor lekonomi, me ou premie depi dernie eleksion. E dabor, ou eski ou finn remet ou inpe de seki finn pase? Donk, ou finn ariv ou neviem manda konsekitif, me pa tou dimoun, pa tou bann kandida ki'nn pase. Donk, kouma ou finn viv lapre eleksion? Bon, apre eleksion, li kler. Si ou get li o pwennvi poursantaz, be, nou'nn fer enn skor onorab de 22 %. MMM, nou bizin rapel lapopilasion. Nou ti'nn swazir, nou'nn deside, nou bann delege, nou ladireksion, pou al tousel o zeleksion, avek enn lekip de veteran, de zenn, de madam, e avek enn program. Sete le swe de bann militan e osi le swe de ladireksion, de lapopilasion, parski nou pas dan linstans. Me nou'nn al o zeleksion, nou'nn partisip dan eleksion, latet ot, kouma nou dir, lame prop, avek Paul latet kom lider du MMM ki nou'nn prezante kom Premie Minis, ek enn lekip. E nou fier nou kanpagn, parski nou amenn enn kanpagn onet, enn kanpagn fran. Nou pa'nn al vinn beki ek personn, ni nou'nn pran beki. E ti ena enn mood de lapopilasion, hein, ti ena enn lapopilasion mood, ou get nou dernie meeting, ou get nou bann rasanbleman. Me nou bizin kalkile, azordi, kouma ou kone, ena bann kes ankour. Li pa finn enn eleksion free and fair. Li, mwa, mo enn temwin privilezie, parski mo tousel, mwa, mo'nn konbat toultan sa litilizasion de laparey di pouvwar, tou kom le MMM. Depi, mwa, mo dir le Premie Minis, bien prepar so kou, konbien mwa alavans, itilizasion de la MBC, tou zafer brake lor li. E pa selman laparey Deta, laparey minisipal, finn ena lemer, finn poz kandida. E osi bann itilizasion de bann fors okilt, bann fors obskir, larzan, bann trikaz, bann sanzman, bann plas kot dimoun pou al vote. Kot mwa, ena dimoun ki abitie, bann dimoun abitan de Chebel, de enn parti Mont Gravier, vot dan lekol de DSS Chebel, DSS Beau Bassin, inn al vote pre kot Kolez Kennedy, ena telman inn bizin fer atann dan reling, zot inn al lakaz, dan lekol Mingard osi parey. Finn ena osi bann dimoun zot non pa vinn lor lalis. Alor, ena enn seri de kiksoz ki, kouma ou kone, li divan, Voilà, ena lepetision elektoral ki devan Lakour Siprem. Azordi, sa ki arive, lapopilasion mem konsian de tou sa. Fode ou realize ki poursantaz, 30 e kek poursan ki sa gouvernman la. Donk, gouvernman la mazoriter dan parlman avek le sistem elektoral, me li minoriter dan pei. Alor mwa, si ou dimann mwa, kouma nou viv sa? Wi, nou pran enn kou. Ankor enn defet kanmem. Enn defet, non, me bann ki dir sa la, mwa, mo kone, parfwa zot fer sa mesaman, zot fer sa lor enn bi personel. Wi, nou gagn rezilta ki nou gagne. Nou, mintnan, peti a peti, nou rant dan nou routinn, nou pe fer nou travay, nou bann linstans pe zwenn, nou ena enn aktivite ki nou fer dan kad zourne de labolision lesklavaz, nou pe ena enn aktivite le 8 mars, e nou pe ale koumsa, e la parlman pe repran, nou prezan dan parlman. Pou revinn, nou servi sa mo de neviem manda, ou kone, mo profit de sa emision ki pe dir mwa, parski mo pa ankor koze dan parlman, mo pou koze biento, se remersie sa elekter, elektris de la sirkonskripsion nimero 20, ki inn refer mwa konfians, e sirtou mwa, Franco Quirin, ki nou ti de depite sortan, e Karen Fook Yunh, parski nou renoue ek enn tradision madam dan la sirkonskripsion nimero 20, e nou amenn enn viktwar de 3-0 dan nou sirkonskripsion, san et fezer, san fer gran flafla, me nou finn amenn sa viktwar la, e mo tenir a remersie sa milie de militan e militant ki nou isi, nou bizin fer fas a bann difikilte, ki mo pe dir ou, larzan, ena ti vinn deklar bann gran, gran koze ti pe koze, Jackie Chan, lot la sipa Dara Singh, lot la sipa Van Damme. Me nou, nou pa fer tou sa la. Nou, se nou travay lor terin, se nou travay ki dimoun kone, nou serye dan sirkonskripsion. E mo panse, atraver mwa, nou avoy enn mesaz, parski mwa, anfin, mo kre listwar, se neviem manda konsekitif dan enn sirkonskripsion ki li fer enn sirkonskripsion, kouma dir, riral e irbin. E ankor enn fwa, lapopilasion inn fer mwa sorti an premie pozision, me li enn fierte, non selman pou mwa, mo fami, pou le MMM. Alor, taler la ou ti pe dir, li pa finn free and fair, sa, enn eleksion la. Donk, nou kone ena kes devan Lakour Siprem. Kan zot vinn dir sa, le MMM, eski zot ena bann prev pou met devan la, kan zot bizin dan lakour pou al depoze? Eski ena material evidences pou montre ki vremem pa finn free and fair? Natirelman, nou bann om de lwa, bann ki prepar le dosie kot nou, se Reza Uteem, ena Balamoodisie, epi nou ena enn avoka, ki zot pe swiv sa, sirtou Reza e Balamoodisie. E nou ena material grounds kot, e nou dimann recount dan Rose Hill. Nou dimann recount dan nimero 1. Ou ti pou swete enn recount dan Rose Hill ek dan nimero 1, ou? Natirelman. Ou pa per ki bann ki rantre kom best loser riske avek recount perdi zot siez? Dan Rose Hill? Dan nimero 1, par exanp, avek Arianne Navarre-Marie? Non, se enn lalwa, se enn reg di ze, sa, nou dimann recount. Se pa la, ziska minisipal, nou dimann recount. Li form parti dan nou tradision. Me ou konvinki ki pou ena sanzman, ou, avek sa recount la? Mo dir ou pou ena sirpriz. A dernie, mo kone ena dimoun ki fer ankor pe fer delaying tactics. Parski zot anba, anba, zot trakase, parski zot kone ki zot fer. Mwa, mo kone, dan bann counting ki'nn fer, ena dimoun ki'nn raporte, mwa, kot momem, nou'nn bare enn pake ladan. Alor, mo prefer, kouma dir, nou les le zidisier fer so travay, bann dokiman inn fini depoze, e zordi lapopilasion li konvinki. Kan ou get mood dan pei la, ou konvinki. Zisteman, lezeleksion sont deryer nou. Avek ou lexperyans la, ou pe dir, donk, neviem manda ki ou dan parlman, kouma ou analiz lasitiasion aktiel? Nou trouv, donk, le gouvernman, le parlman finn repran avek le diskour program ki ena, me le parti de lopozision, out enn PNQ de lopozision o parlman, nou pa tro tann zot par rapor, donk, lor terin. Eski ena enn espes atantism par rapor a lopozision? Non. Ena trwa parti lopozision o parlman. Travayis, PMSD, MMM. Sakenn ena so bann manier de fonksionnman. Ou mazinn ou, nou fek fini lane, nou gagn mwa reliziez, Kavedi, Maha Shivaratri, nou gagn zourne de abolision lesklavaz. Nou fek fini, mwa la, Maha Shivaratri fek vini. Me nou pe rant dan enn rit la. Me le parlman, nou pe trouve ki kouma parlman pe roule. Nou lavwa pe tande, e la nou pe prevwar enn konferans de pres politik, le premie, se samdi, nou pou fer nou premie konferans de pres politik MMM. Apre tou sa bann, kouma mo dir, aktivite reliziez, fin dane, et cetera. E nou pe rant dan nou, antretan nou bann instans inn zwenn nou, komite santral, nou biro politik, nou pe zwenn nou. Nou pe fer nou travay. Nou pa'nn tro poz laktialite, nou pa'nn tro pran pozision, nou bann, non, nou pe les, mo dir ou, nou, mizapar sa bann aktivite, bann soz ki, bann kontrint, me nou pe diskite, nou pe pran kont, nou pe get tou sa bann ki pe arive dan pei, bann problem de sosiete, bann problem de fon, bann nominasion ki pe fer. E osi, nou ena bann problem la ki pe afekte pei, hein. Nou pou gagn lokazion revinn lor bann nominasion. Enn kestion mo ti anvi poz ou, kan ou get zordi, bann minis ki nome, me souvan, seki nou pe trouve, se bann ansien di MMM. Eski sa pik ou, kan ou trouv sa, bann dimoun ki finn ar ou dan lalit, tousala, donk, zane la, zordi, zot minis, alor ki ou ankor dan lopozision? Non, ou kone, et dan lopozision, li pa enn zafer, mwa osi, mo'nn deza minis, mo'nn deza PPS, mo konpran, ou fer politik, ou anvi vinn o gouvernman, ou anvi zer lepei, aport ou kontribision. Bon, ou bizin analize osi parfwa bann sirkonstans, hein, dan ki zot kit MMM, zot ale, ena inn al form zot parti, gramatin zot pou fer lalians ek enn parti, tanto sanze ek enn lot, zot benefisie osi, hein, nou bizin dir. Dan nimero 17, bon, Obrigado, inn benefisie de sa, tou sa masinri ki nou pe konteste dan nimero 17, dan Alan Ganoo, mo pe koz zis de la, ena enn nimero 1, enn madam ki, mo pe get li fer so diskour, madam ki PPS kot mwa, madam Dorine Chirkouri. Mo dir, mo pe get lor rekord, ki li'nn dir kelke tan de sa lor Pravind Jugnauth. Les paroles s'envolent, mais saki ekri res. Bon, zot swazir zot parkour, dimoun, se lapopilasion ki ziz zot, zot gagne dan enn sirkonstans, e la, nou pa kapav dir gagne, parski gagne ena ki san kou. Ebe, nou atann. E pou bann militan, eski sa pa fer... Sorry, mo dir ou, dan nimero 14, ena kontestasion, travay finn konteste nimero 14. Dan nimero 17, osi ena kontestasion. Alor, dan nimero 1, ena kontestasion. Me nou atann nou gete. Ou kone, tan ki ou dan MMM, tan ki ou zwir le privilez, tan ki ou gagne dan MMM, tan ki ou dir Beranze, Bondie, Beranze, la, MMM la, tan ki ou pe rekolte bann benefis, gras a MMM ou vinn minis, gras a MMM ou vinn depite, gras a MMM ou pe gagn... Be aster, kan ou sanze, be sa se lapopilasion ki deside, lapopilasion ki tir zot prop konklizion, me nou, nou ena nou listwar, nou ena nou pase, nou ena nou... Me zisteman, eski ou pa per sa sitiasion la provok ankor bann emorazi, parski dimoun trouve finalman dan MMM, zot pa pe vinn minis, kan zot al lot kote, zot kandida, zot eli, e ki petet nou bizin swiv zot. Eski ou pa per, zisteman? Wi, sakenn ziz, sakenn met de so aksion, hein, sakenn met de so aksion. Bon, mo fer, koumans fer politik dan MMM, sinp konseye, mo pe vini mem, ki mo ne pou vinn minis dan lavi. Wi, mo pran mo letan, mo bien fer lopozision avan mo vinn minis. Apre sorti minis, mo revinn depite de lopozision. Nou pa kone ki rezerv lavenir. Hein, nou, mintnan, le MMM, ki li Paul, ki li mwa, ki li bann manm de la direksion, nou pe et rezoliman ver lavenir. Hein, e krwar mwa, kan mo get pandan lezeleksion, sa bouyonnman de bann zenn ki finn ena avek nou, kandida, aktivis, mo pa gagn traka, mwa. Mo pa gagn traka pou lavenir. Lari pa, on va dir, li pa fasil kan ou gagn sorti dan leleksion, ou gagn sa rezilta la, ou gagn laparey Leta. Me mwa, mo pa gagn traka pou lavenir, parski nou ena latet lor zepol, nou pe bien kone kot sitiasion dan ki nou pe ale, e mo kone ki le MMM, li finn touzour pas dan bann tanpet, me nou pou relev latet e nou pou kontign mark listwar politik de sa pei la. Bon, sertin pe prevwar donk lefondreman total di MMM avek seki finn pase, ankor enn eleksion de perdi, dimoun finn demisione, et cetera. Donk, ou sanm et konfian par rapor... Mo trouv nou efondre. Dernie ler, tann pake ti kit nou, konbien depite nou ena? Me nou ena nef la. Si ou gete enn bon matematik, nou ena plis. Nou ena Joanna Bérenger, enn zenn. Nou ena Karen Foucault, enn zenn. Deven, linn refer so lantre o parlman. Nou ena enn lekip ki pe travay pou nou dan bann diferan sekter. Nou pe reget enn kou nou bann... Donk, ou konfian pou le 20 prosenn zane? Mwa, mo finn touzour enn dimoun, mwa, mo finn touzour optimis ver lavenir. Ou kone konbien kasir mo'nn traverse, mwa? Mo'nn prodwi de la grande cassure de 83, mwa. Mo'nn dan gouvernman, kan nou ti ale 60 0, 95, nou gagn 93, nou pa, 97, nou'nn out. Kan nou ti al dan eleksion 91 ek MSM, 93, met Bérenger deor, me nou finn out. Samem ki ena enn depite MSM, Madam Jutton, mo krwar dan nimero 10, pe koze, "We are here for 30 years", 30 an. Me li bliye ki ena de gran lider politik, ena 60 0 dan sa pei la. Se Seewoosagur Ramgoolam avek Anerood Jugnauth. Me lavenir politik, ou pa kapav dir ou mo pou la 30 an, 40 an, 5 an, o gouvernman, mo pe dir ou la. Me nou, kan nou pas dan sa eleksion la, e zordi, ou trouv gouvernman pena efori, e pena fer miting remersiman. Tou sa bann ane mo fer politik la, tou eleksion, Nou, mem kan nou perdi, nou fer bann MMM, nou fer miting remersiman alepok. Bann gran miting, be, gouvernman la, tou bann eleksion kot mo'nn ale, nou gagne, nou al lor gouvernman, nou fer miting remersiman. Mo dir zot, inn fer miting remersiman la. Mwa, sa dimoun ki'nn zwe kokin la, li pe onte pou montre so figir. Selman li pe montre so figir, se MBC, avek fonksion ofisiel. Nou pou gagn lokazion, taler petet vinn lor dosie MBC, enn dosie ki ou afeksione avek bann sanzman ki intervenir zordi. Me mo ti anvi revinn lor, donk, lezeleksion deryer nou, le travay o parlman inn koumanse, diskour program finn prezante, ou pou intervenir biento. Donk, ou ki ou analiz, hein, dan bann premie seans de Lasanble Nasional? Enn koze ki dir, new broom, sweeps clean, kouma dir sa, new broom, kouma dir sa la. Me bann nouvo depite pe vini, pe kas gran gran pake. Me pena lanbians. Nou pou al koze la. Mwa, tou sa pe koze pe vinn rasis la. Sa ki mo trouve, nek pe butter Prime Minister, butter Prime Minister. Tou pe ale pe buttering Prime Minister mem la. Savedir buttering, pe pas dipin mem. Pravin Kumar Jugnauth, Pravin Kumar Jugnauth, tou pe ale. Me li finn toultan koumsa sa, dan bann program ki'nn fer, bann la vini. Me mo ti dir enn mo lot zour, apre lezeleksion, Pravind Jugnauth ek so gouvernman, sirtou li, inn met kloroform ek popilasion. Savedir li fer bann mezir popiler. Li kone enn de mezir popiler. Me anba ena laflam, ena volkan. Pir ki la, pli gran ki lafournez sa. Ou kone ki problem ekonomik dan Moris? Bann problem ladan. Mo dir ou, Jean-Luc, e mo dir sa tou bann paran, tou bann Moris. Mwa, mo enn dimoun, mo anvi plore kan mo al dan sertin landrwa dan mo sirkonskripsion. Mo pa le mansionn bann non landrwa. Mo pa le stigmatiz okenn landrwa. Ena plizier landrwa. Si mo dir ou kot momem, 17, 18 an, mo plore. Kan mo trouv zordi ladrog sintetik, bann zanfan 16 an, 17 an. Mo poz Premie Minis la enn kestion, se bann minis ki pe fer gran gran feze. Al dan sa bann landrwa la. Al gete. Mo finn koumans gete lalet pastoral de Monseigneur. Ou krwar bann, Bon, li koz zisteman lexplozion de ladrog dan bann, mo dir ou enn zafer, mwa mo per. Mo vinn granper, mo enn papa, mo enn papa la, mo dir ou, bann dimoun la osi, bann zanfan la, mo per. Mo pa per, se pa enn problem, me mo per enn explozion, parski rien ne se fait. Depi konbien tan nou pe koz ladrog sintetik? Ou pou ranz ou dan mem kote ki Monseigneur Maurice Mo viv larealite. Ki ena enn mekontantman sourd, ki pa pe tande seki pe dir. Mo viv dan mo lasirkonskripsion. Sirtou mo enn eli dan mo sirkonskripsion. Mo pa dir sa taler la san, mo pa le bles personn, mo pa fer kominalis. Enn kestion mo aprann dan mo, e mo pou dir sa. Mo pa kominalis. Mo pa vantar, mo pa fezer, se mwa, mo enn tipe dir, parski si ou kraz mo lipie, mo pou lage ar. Me mo finn osi, non, mo pa enn lagrann gel, mo koze. Kan mo ti eli an 83, mo'nn aprann avek letan, mo'nn konn devlop momem, kan mo'nn vinn, bann fonksion ki mo'nn okipe, lemer, minis, PPS e ot, whip lopozision, whatever, me mo'nn konn perfeksionn momem. E parlman enn landrwa kot ou bizin koze, sa pa kapav ena kadna dan ou la. Ou bizin kone ki ou koze, ou bizin fight. E mo ena enn repitasion, e dimoun respe mwa pou sa. Dayer, dimoun, kot mo pase, dimoun respe mwa, dimoun, mo trouv dan parlman, la mo pe vini la, dimoun, mo pe kit mo loto, dan parlman, la, trouv la, met ar zot, et cetera. Me sa ki mo pe dir ou, lor sa sitiasion de ladrog la, tro boukou koze inn koze. Be rien pa'nn fer. 4, 5 bann ane, nou pe koze ladrog sintetik. Enn mo ki Karen Sooklun inn servi, mo servi, mo dir, nou dan eta dirzans. Nou pe fer National Drug Action Plan. Premie Minis pe fer bann reynion. Al dan bann kartie, li pa selman lavil, me dan rezion riral. Mo pe dir ou, taler la, dan mo sot di kok, nou kone ki mo fierte. Se mo, zame mo'nn kominis, zame. Mo'nn sorti an tet de lis, mo pa komet enn fwa, mo ti ansanm dan eleksion la. Mo enn manm, mo enn Morisien, mwa. Manm de la kominote indou. Ou de mo sorti premie kot katolik mazorite dan mo sirkonskripsion. Fode ou kone ki ete sa sinbolis la. Mo dir ou sa, se enn gran sinbolis sa. E sa enn ki gid mwa toultan. Alor, mwa, sa ki mo dir ou la, si nou napa fer atansion. Alor, taler mo dir ou, Pravind Jugnauth inn kloroformiz lapopilasion, inn met kloroform. Me bann problem de fon. E lekonomi. Mo pa enn gran exper dan lekonomi, mo pa, mo selman mo enn obzervater. Sa ki pe arive dan lemond, sa problem de viris la. Lindistri sikriyer, fode ou mazinn ou, nou mem lor legim, nou, eski nou otosifizan? Lor problem domestic violence, boukou koze pe koze la. Mo pe pran enn par enn la. Zordi, mo dir ou enn zafer, lor lavol, be, ena boukou vol. Kan ena problem, ena vol dan sant-vil, dan rezion riral, partou. Ou kouma dir nou, ena zanfan dan ladrog sintetik, pe kokin pansion mama, pe pran pansion mama, pe kokin bizou mama, pe kokin bizou fami, ariv violans, Alor, se sa ki mo dir ou. Me ke faut-il faire dan sa ka la, alor? Bizin azir. Kouma? Bizin koze. Azordi, eski bann dimoun ki pe trap ti marsan, lezislasion li bon. Bizin ena lankadreman. Ou bizin fer, kouma sa apel, reabilitasion. Ou depans par de milion, ou pe fer gran stad kot deor, ok, ti bon fer. Dir mwa kifer dan bann landrwa, ou pa fer kouma deor, bann vre sant de reabilitasion. Apre, enn zafer, mo dir ou, fransman, mo trouv sa inakseptab. Enn dan bann kiksoz ki ou kapav reabilit bann zenn. Donn li dignite. Kifer dimoun al ver ladrog? Ok, ou ena bann sekter kot bann bon fami, si zot zanfan al ladrog, parski ena bann marsan lamor. Me si ou al dan bann kartie popiler, me zot san anplwa, Jean-Luc. Al dan bann rezion, ou bizin donn bann dimoun la dignite, ki mank travay dan Moris. Ki alor, travay la zis pou enn, sakenn nek protez so dimoun, sakenn nek protez so tel zafer, sak minis protez so, kiete sa, be bann dimoun la pe zet zot dan geto, mo apel li enn geto. Ou mazinn dimoun dan Roche Bois, mo dir, pa mesaman. Ena lot zour la, enn kikenn poz enn kestion, ah, dan Roche Bois, pa'nn gagn tel anplwa, enn bann, ah, kifer Roche Bois? Collendaville ouver so labous pou dir sa. Me li, kifer bann dimoun la, azordi, dan, zot koste por, zot pa gagn travay. Me bizin donn zot travay. Me kan ou donn li... Se enn sitiasion ki pe kree depi boukou gouvernman. Non, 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 mo dir ou enn zafer, mo nou gouvernman, ou pe fer pa koze. Mwa, mo dir ou enn zafer, kan ou reabilit dimoun, kan ou donn dimoun la dignite, ou donn li enn travay desan, ou donn li lakaz desan. Ou fer lakaz, me li pa kapav peye pou li rant ladan, parski li pa travay. Me lozman, travay, apre lanvironnman. Ou bizin vinn dan enn landrwa, fode lanvironnman fer bon pou viv. Taler mo ti pe dir ou investisman. Kifer ou pa kapav fer bann zimnaz, ou pa kapav fer bann pisinn? Kan bann dimoun la dan drug addicts, ou fer bann sant de, ou ena enn ki mo kone, Bruno, ansien komiser, Sant d'accueil Terre Rouge. Me ou bizin fer sa partou, partou. Ou bizin fer bann indoor gymnasium, ou bizin amenn bann sikolog, ou bizin, ler ou fer partou sa la, e pa dir mwa ti mank kas gouvernman, ou pe pran kas, ou pe demann lot zafer, petet bann proze de prestiz. Alor, Rajesh Bhagwan, ou finn koz lalet pastoral, mo ti anvi revinn la avan ki nou mark lapoz pib, ou finn dir, donk, tou bann fleo ki finn dekriye la, me ena enn mo ki dir enn mekontantman sour, ki levek dir li ena linpresion ki pa pe tande seki bann dimoun pe dir. Eski ou ena mem santiman? Mo rapel ou, hein, pa parski mo sorti dan sekretarya, mo ti swiv lavizit di pap. Ou ti ekout diskour di pap, sa bann mesaz, ki dir ou ena inegalite. Mo pe vinn dir ou la, egalite. Depi sa lepok la mem, bann ki'nn prepar diskour di pap, bann ransegnman ki Levatikan inn gagne, ena enn mekontantman pe leve depi plizier lane, ki pe vini mem. E domaz ki pandan eleksion, inn fann larzan. Me la, dimoun inn gagn kas. Me kas la, li fini sa. Krwar mwa, mo dir ou. Larealite pe repran le desi, selon ou, mo dir ou enn zafer, mo viv lor later, mo viv dan Moris, mo viv dan bann kartie popiler, mo viv dan bann landrwa kot bann dimoun gagn sa bann problem la. Sa problem la, li pe vini mem sa. Le kardinal, inn bizin gagn le feeling, bizin ena bann group de presion ki al dir li, li bizin gagn so ransegnman, li pa sap di siel koumsa. E mwa, mo viv li kouma enn politisien. Mo viv li, parski mo pa enn politisien de salon, dan MMM ki li mo mem e bann lezot kamarad, mwa, mo konn dan mo sirkonskripsion, mwa, Franco, Karen, e osi Roselyne, lezot kamarad, Deven, mem Paul, nou pa bann politisien de salon. Mo bann kamarad dan Port Louis, Reza avek Adil, nou pa bann politisien de salon. Nou viv, Ariane, nou viv lor terin, e nou bann lezot kamarad dan lantie. Nou santi sa. E li lavil, li di nor o sid, de les a lwes, e si nou kontign dan sa trend la, nou pa fer enn tan dare, be nou o parlman, mo kapav dir lapopilasion, nou enn parti responsab, nou pa fer lademagozi lor sa zafer la, nou pa vinn rod fer cheap politics, kan nou pe koze, nou fini gagn vole, ou la, mo fini eli nef fwa, ki mo pou al fer demagozi ankor? Ki mo pou rode ankor? Seki mo anvi, se bienet lapopilasion, nou pa asiz lor enn explozion. E mo sir, kan levek inn prepar so diskour, li gagn bann ransegnman, li dir ou vremem, mo dir ou, pa ti enn manifestasion popiler apre eleksion. Azordi, ena problem ki nou pe santi, e mo dir ou, ena sa, ena lozman, kan dir ou inegalite la. Li transann kominote sa, mo pe dir ou. Li pa enn kominote, li transann kominote. E si kontign zis diskour, pa zis MBC, sa ki pe fer krwar, kouma dir, kloroform lapopilasion, me ena lafournez anba. Notre invité Rajesh Bhagwan ce soir, nou mark enn kourt poz, nou retrouv zis apre pou laswit de l'interview. cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Notre invité ce soir, Rajesh Bhagwan, qui est avec nous, député du MMM. Nou finn koumans nou interview, nou koz inpe lor politik, mo vinn lor Rajesh Bhagwan, nou finn koz la MBC, ena enn espes sez mizikal ki pe zwe dan MBC. La, zordi, nou finn anons li, la demision de Bijay Ramdhony, ki pe ranplase par Anuj Ramsaran, ki ti la avan, ki'nn demisione. E ou souvan poz kestion lor MBC, e kouma ou trouv seki finn pase zordi la? An lil Mauritius. Dimoun pe ri nou. Dimoun pe ri nou. MBC depi lontan, mo pou dir sa, mo pa le bles personn, avan li ti NBC. Mo pa le koz sa. Depi Pravind Jugnauth vinn Premie Minis, finn enn build-up. Dayer board la. Kone konbien fwa board, ena dimoun rantre, ena enn sorti, board la se prezide par enn PS, biro Premie Minis. E board la pran lord depi batiman Trezor. Bann adviser ki donn lord, ena enn nepli la, ou kone pou koripsion, inn ale, tousala. Alor, inn build-up ziska eleksion. E pandan sa, ti ena misie Anuj Ramsaran, ti vinn direkter zeneral. Me limem, li fer interview, li dir, "Mwa, mo fan Pravind Jugnauth." Li ki fer interview. Apre sa, li gagn problem, sipa li koz tel koze, komina, whatever, sa inn dan lapres. Tir li. Gagn chairman. Ti ena chairman Ramdhany. Be Ramdhany, li isi parey, li ti pe al asiste kan bann fonksion mo'nn trouv li, met triko oranz tou. Kan Mauritius Telecom Foundation ti pe fer bann so dezene trwaziem az, et cetera. Dan sirkonskripsion nimero 8, akselere dan nimero 8. Ala sa enn kou la, Ramsaran out, chairman vinn direkter zeneral. E avan sa, ti met enn Baldawa, mo krwar. Baldawa la osi, anplis, inn ale. E san kont aster, o nivo de la MBC, ena manipilasion. Bann staff ki rantre, sakenn fer ti klik, sakenn ti par isi, par isi, par la, sakenn dan klik intel, klik intel. Anou koz vre, li koumsa. Avan finn ena bann rediksion masiv, zot ti dir, "Oh, MBC inn fer pert." Apre sa, zot vinn dir, "MBC inn fer profi." Me tousala an mem tan, MBC vinn Pravind Jugnauth Broadcasting Corporation, PBC, Pravind Broadcasting Corporation. Me la, sa enn kou la, inn amenn misie Monique, swadizan pou vinn met lord. Ena enn espes malez zeneralize. La, direkter inn donn demision la. Ki rezon inn donn demision? Bann inn ekrir kont li, sipa li krwar li tro for apre eleksion, sipa li gagn problem, nou pa kone, nou pa kone laverite. Me ki pe dir bann rezon personel, alor, sa fasil dir sa. Fer inn apel li, dir, "Ti amo, to donn demision, to ale isi." Si enn premie minis apel li, dir, "Donn demision." Li pa pou vinn dir. Mo pa kone konbien li gagne. Nou bizin kone si pa li gagn konpansasion, si pa li gagn konpansasion. Parey kouma sa boug Economic Development Board, ti pe gagn milion par mwa. Li ale, zot dir li ale, me nou bizin kone enn zour, be larzan piblik, konbien pey li konpansasion. Me sa la osi nou pou bizin kone. Me la, li pa drol, taler tou, misie Ramsaran vinn direkter zeneral. Me la, li pa interim, nou tann bann lezot non, ena dimoun pou vinn head of news. Bann dimoun deor. Alor, li vinn enn panie krab, bann, mo pa pe kone konbien staff MBC, me mo poz kestion, nou rekritman, dominer, finn ena bann parti pri, ena bann proteksion, le vwayaz, li pe vini mem sa. E dimoun la pey 150 roupi. Mem finn o pouvwar, zot finn ena la MBC osi pou zot zere. E zot toultan dir ki zot pa finn fer, donk, kouma lezot parti finn fer, me kanmem, problem dintern ti touzour existe. Non, li depann, me parski Qu'est-ce qui est différent aujourd'hui? Non, kan nou finn dan gouvernman, nou finn dan gouvernman an alians. Mo pa pe rakont ou 82, ou ti kone 82 ki'nn arive. Me kan nou dan gouvernman an alians, me toultan finn ena MSM alepok, zot finn gard sa MBC la, kouma pou zot. Mo krwar Paul Bérenger ti premie minis, ou pa ti trouve, li ti koumsa li. Li ti ena enn reteni, ti ena enn, mo krwar Toridan ti la, Permal, ki ti direkter alepok, et cetera. Ti ena enn reteni, personn pa kapav dir. Mwa, mo ti minis, mo ti al dan MBC toulezour, mo ti donn lord dan MBC. Ok, ou fer bann aktivite, et cetera. Me ofil dezane, li vinn enn panie krab. Kouma mo pe dir ou? Ki bizin fer avek la MBC selon ou? Ou ki poz kestion toultan. Fode ena political will. Ou poz toultan kestion, Pravind Jugnauth pou kapav fer diskour, zot met kiksoz dan zot program. Televizion prive napa pou gagne sa. Ou pa krwar? Mo pa krwar pou gagne. Si gagne, si ak fer tou sa protez enn kikenn, mo pa kone, nou a gete, sipa ki proteksion enn kikenn, nou a gete. Konbien kestion, repons. Freedom of Information Act, pena mem sa. Alor, MBC pou kontigne. Dieu merci, ena azordi televizion live, bann deba dan, mo finn partisip ladan, ki nou bann kamarad, ka gouvernman, kan nou arete, Premie Minis finn amene, me noumem nou partisip for, lopozision bien donn so backing lor la, e nou finn, nou osi nou koudme. Me la, si ou pena enn political will, sa MBC la, kisannla prezidan, sa chairman MBC, ou kone? Enn PS biro Premie Minis, me bann manm li gouvernmantal net, ena adviser donn lord, ase ena bann klik ki pro lalians gouvernman ladan. Ou panse ki bizin enn board totalman indepandan? Me fode ena enn political will. Li, gete, MBC, nou tou, MBC vinn kouma BBC. Pou li fonksione, fode ena konpetision. Get La Réunion, ena de senn, enn senn piblik, ek enn senn prive. Me si ena enn senn prive, me zordi, erezman, Dieu merci, nou dir sa, nou mem ti ansam dan 2000 a 2005. Nou ena radio prive, me si ou pa ti ena radio prive, ou kone konbien dimoun pa get MBC? Zordi, ena bann senn tele, sateliter ki zot gete, et cetera, ou isi, ou bann sistem internet. Me MBC, li fer laont pei. Kan bann profesionel de lodioviziel get Moris, ou krwar zot pa kone? Bann profesionel de lodioviziel, ki li dan Lerop, ki li dan bann lezot pei, mem dan Lenn, nou gete konbien senn ena dan Lenn, me nou, dimoun la pey 150 roupi. Pe vinn dir, ah, be larzan piblik sa. Be fode enn Premie Minis ki konvinki, li ti dir so gouvernman, tou sa ki Premie Minis ki deside koumsa. Ki li anvi ki sa indepandan, me si li sa pe servi li pou so prop propagann, pou so prop limaz, e li pe anvi gagn enn direkter ki kapav pran lord e ki pran lord ar li. Be kot pou ena lindepandans? Ninport ki ou pou done, ou pou amenn lindepandans. Be ou pa trouve la, enn om fami pou al donn kou, zot pe dir enn om fami pou al donn kou. Mwa, mo lir dan zournal, mwa. Me la osi, kan li vini, enn lamerdman pe leve. So manier koz ar dimoun, lir dan zournal, mwa. Me li koumsa, parski mo gagn boukou linformasion. Dayer, mo fini poz kestion dan MBC, mwa. Voilà, zisteman, ti pou vinn a sa, voilà, bann kestion ki pe vini, kestion. Me pou bizin aktialite, nou atann bann nominasion, tou bann kestion pou bizin fer aktialite. Voilà. Pou bizin aktialite. Plizier bann depite de lopozision pe denons lefet ki bann kestion inn anvoye depi lontan, e bann kestion kan zot pou reponn, zot pou nepli daktialite. Eski ou bann kestion finn depase, ou bizin reanvoye? Non, me pou bizin, selman ena kestion, la, azordi nou pe koz linformasion. Ou gete kisannla vinn direkter Government Information Service. Zot finn fonksione ale pou met misie Ramon deor. Li vinn lor kontra, inn sanz scheme of service. Li konseye o biro di Premie Minis. Non, les li konseye. Be, li pran lord Premie Minis, pou al fer Premie Minis. Ki li pou vinn sanze la? Me zot finn fer enn dimoun ale, e zot finn, swadizan, lor enn baz laz. Mo tann dir, ena enn dimoun ki reste, li pli aze ki li. Mo tann dir, me nou poz kestion lor la. Me savedir nou pe rant, eski nou pe rant dan enn politik de Goebbels, partou ena propagann gouvernman, propagann, Eski se pa tro fasil dir sa, propagann ki Non, me li koumsa. Me li, tou dimoun konn li. Me ena Morisien, li pena swa. Li pena satelit, li get MBC. Me fode ena, si Premie Minis krwar ki MBC pe fonksionn indepandan, e si so bann MSM, zot pe oto gagn satisfaksion. Me ki dimoun indepandan, ki dimoun indepandan dir. Ou gete lor, zot fer enn pake propagann. Propagann. E MBC gagn larzan piblisite osi ladan. Alor mwa, nou pa kritike zis pou kritike. Mo pena okenn enmite ek personn dan MBC. Mo bien ek tou bann zournalis MBC. Mo donn ou enn exanp, ou koz MBC. Mo pa la pou defann, mo donn zis enn ka spesifik. Mo pa pe vinn fer defann Parti Travayis, whatever. Lider lopozision fer, avan ti parey ek Bérenger, mem Duval. Duval fer enn konferans de pres, li dan parlman, li gagn 2 segonn. Kat demisioner Travayis, mem zour, mem ler, gagn 10 minit, preske 10 minit. Li finn toultan avan koumsa. Bann ki ti kit MMM, si kan zot pe fer konferans de pres, zot ti pe gagn tan letan. Kan lider lopozision ek MMM fer konferans de pres, 30 segonn. Me konbien tan li pou kontigne koumsa? Me dimoun la trouve. Me selman, ki nou koze dan parlman, nou pou denonse, nou pou poz kestion, si zot pou fer manev, si zot servi tou kalite mwayin pou pa reponn kestion. Aler mo pe koz ar ou, ou kone preske 100 kestion pa'nn reponn, ansien parlman. Ah, me si nou pou ale koumsa, mo pa si ou poz o parlman. Vinn lor kestion parlmanter, Rajesh Bhagwan, donk, la, leseans normal, alon dir, pankor koumanse, ek bann kestion, bon, se dan 2, dan 3 semenn apepre, pou ena bann seans normal, PNQ, PMQT, PQs. E apre prestasion di Speaker ki nou trouve, donk, an debi de semenn, donk, eski nou trouv ou inn met ou debout, ou inn intervenir pou kapav gagn laparol? Eski, donk, ou krinn ki, donk, nou trouv enn mem repetision par rapor a la manier de fer di Speaker? E sa, nou gagn lepir, e kan Manouandi. Bon, se lapopilasion temwin. Mo pa pou koz so bann fraz personel. Ena enn Speaker ki pe vinn gagn mosion de blam. Li ti fer koumadir enn metres lekol. Kriye, met... Non, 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 non. Me parlman ki ou la, mo al laba pou riye, mo al laba pou pa poz kestion, mo al laba, kan pe anpes mwa poz kestion, mo dir li, mersi, hein? Li vinn viktim boukou dimiliasion osi. Ekout mwa, non, non, non. Ou kapav dir li imiliasion, me kan li pe imilie bann manm, me nou bizin res trankil. Nou finn azir. Mo pa'nn sanksione par popilasion, mwa, hein. Mo eli la. E mo dir ou enn zafer. Azordi, kan mo pe koz ar ou, Rajesh Bhagwan pena pou al fer so piblisite, li. Ou kone ki pli gran lexame mo'nn pase? E mem mo bann adverser politik. Mo donn ou enn dernie, kot mo pase lor sime. Dimoun, mo al dan bazar, dan Rose Hill, dan Port Louis, mo desann dan mo loto, mo al travay. Ziska mo al lor sime, dimoun dan akote mwa dan loto. E met azot dan parlman, e, ki fer sa la, dimoun kontan kan ou al dan parlman, ou al fight. Eski li pa fini, ape, kan mo fight, li pa fini enn show osi? Ape, mo'nn fight, mo'nn donn rezilta. Me li pa vinn osi enn show? Non, li pa show. Parski kan ou donn rezilta, ape, mo donn enn kestion. Kisannla inn denons, ou pa pe koz lor koripsion la, se mwa. Kisannla inn denons, alepok, ti finn gagn komision danket, tou sa, pa mwa. Bann saler ki ti pe done bann potanta. Mwa. Inn pran adviser lor kosyon. Mwa. Kisannla inn denons plis lor ka Boskalis? Mwa, ki konseye Boskalis. Kisannla inn dir ki zordi ena bann direkter Air Mauritius ki depi konbien bann ane sez dan board, zot ankor gagn biye gratis. Ou kone sa? Ou kone ki ena bann dimoun 10 an, 15 an, zot ti sez dan board Air Mauritius, ankor gagn biye gratis? Oh, ebien, dir ou Air Mauritius fer fayit. Me kisannla inn desann kestion la? Tou sa bann skandal ki'nn arive la, ki fer dimoun krwar dan mwa ek lezot kamarad, ki li adil, ki li rezonab, alepok lopozision. Parski nou donn rezilta e nou poz kestion ki bizin. Me samem ki parlman, nou pa imilie Speaker. Parlman inn mal koumanse. Parski ankor enn fwa, ou nom enn dimoun, si li pran lord avek le Premie Minis, li get kote Premie Minis. Se enn alegasion kan mem. Non, non, mo pa pe dir sa. Mo pe dir si. Mo pe dir si, ou tann mwa dir sa la. Mwa, mo pou les le Speaker fer so prop otokritik. Mo pou les li. Ou gete bann komanter zournal, et cetera. Li, li bizin kone, parski li bizin pas enn Speaker. Ki rol enn Speaker? Mo pa pe kritik li la, hein. Mo pe zis dir lefe. Li, so deziem seans, limem li bizin fer so otokritik, pa mwa. Li bizin trouv lapres, li bizin get so, pa mwa ki pou al dir li sa. Selman le rol d'enn Speaker ki ete. Al get enn kou dan bann gran pei. Ou gete la, dernie fwa ti enn Speaker dan House of Commons. Ah, mo ti pou demann mo bon kamarad Foki, al lir House of Commons. Al gete ki'nn arive House of Commons. Enn Speaker, so rol se protez lopozision. Epi, sa ti pas plis mizer ki nou bann di. Adan Ganoo. Parski enn kou Adan Ganoo, kou fini met Adan Ganoo, dir ou pa kontan mo figir. Alepok, mo pe dir ou sa la. Alor, ena bann zafer personel. Mwa, mo panse, apre sa ki'nn arive lot zour la, ena enn manda a se stad, mo pe dir li la 5 an, gouvernman, li gagn so manda, Speaker la, li la, li bizin gete ki'nn arive lot zour, li bizin sa Speaker la, se enn bel rol, se katriem, mo krwar, personalite de Leta. Li enn pos ki komann, bizin komann respe. Nou pou, nou respekte le chair, ena standing orders, ena tousala. Dayer, mo pe dir ou, si ou dir parlman, kestion, bizin amann sa standing order la. Nou pa kapav kontigne kouma nou pe ale. Demi-er tan, Prime Minister question time, apre sa, kan Premie Minis okip trwa kat minister, bann question time fini, deor, letan pa gagne. Mwa, mo pe dir fransman, bizin remet, bizin vinn enn mosion Premie Minis, ki vinn met Standing Orders Committee, kot mwa mo form enn Standing Orders Committee, sa dat de lepok Sitaram. Parski zafer question time, PNQ time, bizin amann sa. Si nou anvi gagn parlman modern, nou anvi, nou ena enn pake swadizan dir sa enn parlmanter pe fer enn pake diskour, pe fer ki zot drwa. Me nou bizin amann le Standing Order. Ki ou propoze kom tan? Ki zafer? Ki ou propoze kom letan aloue pou bann parti de travo? Non, fode asiz dan komite la. Ou panse ki enn, se pa enn demi-zourne spesial. Parski nou anvi transparans. Ki enn kestion vini? Sa, depite bizin fer so homework, me se latransparans, se larzan piblik. Ou kone, mo donn ou enn lexanp. Ki li State Bank, inn perdi par miliar, nou pa gagn drwa poz kestion. Ki li Air Mauritius, ki li SIC, ki li Duty Free Paradise, ki li Sicom. Mo ale, mo vini, tou sa bann konpagni la. Direkter lodit mem kritike. Bizin amann, bizin ki parlman gagn drwa. Mo donn ou enn sel exanp, l'ICAC. Kifer MMM pa asiz dan komite l'ICAC? Nou pena konfians enn institision koumsa. Dayer, enn rapor Sampath avek Chunka, ziska zordi, inn perdi, mo krwar lakle, file pa kone kote. Mwa, mo ti enn manm komite, MMM nou sorti ladan. Ou bizin montre ki ou indepandan. Lontan, ou gagn bidze de, parey kouma Prezidan Repiblik, mo konn so lapey. Premie Minis, nou konn so lapey. Bann lezot diferan PSC, tou konn so lapey. L'ICAC, li one line budget, contribution to l'ICAC. Nou pa gagn drwa poz kestion dan parlman. Konbien li gagne, konbien li vwayaze. Mo pena nanye kont li personelman. Linstitision la ki mo pe dir. Alor, ou le nou siz dan sa komite la, apre gouvernman la minn pou konbat koripsion. Direkter l'ICAC bizin le pli vit vinn, si li anvi montre li indepandan, ki mo pa krwar. Fer laverite sorti lor ka Sampath, lor ka Chunka, rapidman, si dosie ar li konbien mwa, konbien bann ane. Alor, ou finn koz bann kor paraetatik, ena osi bann nominasion ki ena lieu an se moman dan bann institision de Leta. E nou pa finn tann MMM reazir lor la nominasion a la tet de la Banque de Maurice. Eski zot... Mo kamarad Reza Uteem inn deza fer bann, mo krwar, non, non, nou pe fer nou premie konferans de pres samdi. Nou pou komans nou premie konferans politik, nou pou fer samdi. Li pa selman la Banque de Maurice, hein. Dayer, mo krwar Reza inn deza fer bann komanter preliminer, parski li responsab dosie ekonomik. Nou fer le komanter zeneral dan nou premie konferans de pres politik samdi. E nominasion, lapopilasion pe pran konesans. Partou, se bann kandida bati. Elektora inn rezet zot, ou pou dir, be avan, si koumsa, me si ou anvi fer enn gouvernman nouvo, ou anvi vinn enn premie minis modern, ou dir ou pe sanze, ou dir ou nepli pe parey. Ankor pe parey pe vini. Alor, se enn pratik ki existe, eski ou panse bizin sanz pratik la totalman? Non, be normal, tou kiksoz bizin sanze. Si ou pe vinn dir, ou pe amenn enn diskour program, ou pou fer renouvo, li nepli pou parey, aster pou modern, ou pe amenn bann zenn kandida, ou oze, hein, Premie Minis dir ou li pe amenn enn nouvo stil de gouvernman. Konpran mwa. bizin, li pa kapav. Me selman, mo bien, mo kote mo gagn ransegnman zordi. Mo dir, mo gagn ransegnman, e mo swete li pa vre. Mo pa pe dir sa alegasion la. Ki later pe distribie, zot pe demann dan Salazie, mo met li o kondisionel, hein, e mo poz kestion dan parlman sa. Ki later ki tom anba minister lagrikiltir pe partaze bann dimoun. E mem zot vinn dir mwa, sa la mo bizin al verifie avan ale la, enn zournalis MBC inn gagn terin. La MBC. Ki travay MBC ki gagn terin. Ah, mo pa dir, non, non. Non, non. Mo pa pe fer alegasion, mo pe montre nou la. E mo dir advance warning. Kifer anpes nou poz kestion? Kifer pe tarde poz kestion? Apre kan kestion so ler inn fini, san repons, san kestion, repons pena. Vedir ou time in over. Pa sirkile. Sa ki nou demande dan bidze pa sirkile. Rapor PAC, konbien fwa tou sa bann prezidan, ikonpri Soganou, Xavier Duval, Question time bizin ralonze selon ou? Bizin ralonze, Prime Minister Question Time, Question Time, e sa osi, rapor PAC, ou pa gagn drwa diskite. Konbien prezidan PAC inn vini, dir bizin amann sa. Ti al mem get Anerood Jugnauth kan li Premie Minis, Anerood Jugnauth, ti enn lekip ar li, ti dir li, mo'nn bliye kisannla ti prezidan PAC, la dir li get sa, bizin amann Standing Orders pou ki rapor PAC, li pa selman enn rapor, apre pa kapav pran diskision, pa kapav pran sanksion, pa kapav diskite dan piblik. Li dir, wi, wi, apre inn fini. E ou pou gagn ankor enn rapor PAC parey pou vini. Me tou sa tom parti dan Standing Orders. Alor, li fasil de met enn mo, par exanp, de dir, pou bizin met enn kod de kondwit pou parlman, pou bann parlmanter. Mo bien zoli koze. Me eski dan lefe nou pou gagn bann parlman kouma Taroola, kouma Balcooler, kouma Goldfinger, ti ena, kisannla ki ti gouvernman la mem sa? Ki fale pe pran lor limem pou li amenn sa. Me nou, nou panse vremem bizin reget le fonksionnman di parlman. Wi, nou dir bizin enn kod de kondwit. Kod de kondwit pou ki deor pa al fane, pouvwar mont lor latet. Dayer, ou kone, ena pouvwar. Dayer, kouma zot nome, pe gard nimero personalize loto. Mwa, mo kone dan NTA, mo kone mem dan kazern, kantite bann presion zot fer. Abe, sa, ce n'est que le début la, premie lane la. Lapeti vinn an manzan. Selman nou, nou laba, nou pou veye. Ou kontan ou pa kontan, pena kadna lor nou labous. Nou pou koze. Ou met nou deor, nou pou al koz deor. Nou pou koz dan lereg, nou pou koz dan lenorm, selman napa krwar ki nou pou vinn dan parlman pou met lastoplas dan nou labous. Se enn avertisman a Speaker, non, nou dir li dan lenorm, nou dir gouvernman mem. Nou napa pou vinn dan parlman. La, 3 mwa ou'nn roule. Nou pe kontign diskour, nou gete kan, be, nou kondann li pou sa. Eleksion inn fer an novam. Ou pe pran tou kalite trik pou dir, ah, ou kone, abitie poz kestion an mars, ou'nn bliye parlman inn gagn nouvo gouvernman. Kifer ou sove kestion? Ki ou pa gagn letan, ou per, ou per skandal. Me nou pou vini, nou. Rajesh Bhagwan, nou invite set apremidi, 208 4999, 208 5999 pou bann kestion. Nou mark enn kout poz. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Papa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Enn gran respe pou le journal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou. E osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, la mode surtout, et aussi, bien sûr, enn zafer ki mo pa kapav rate, c'est le sport. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. suite. Ou pe swiv dernie parti Au cœur de l'info cet après-midi avek Rajesh Bhagwan, ki sirnome le Bulldozer. Mo trouv lor rezo sosio, ba, boukou komanter. Donk, dimoun pe atann nou prestasion dan parlman, vedir ki nou si a larantre parlmanter pou so e kou. Nou finn koz lor la. Rajesh Bhagwan, mo krwar ena enn lot kestion, sertennman, ki pou revini, se la kestion de metro. Ou sirkonskripsion an dey, nou kapav dir depi dimans, donk enn sok finn frap larezion avek lamor de sa motosiklis la. Donk, ou ti sir plas dimans swar. E enn kestion ki mo anvi poz ou set apremidi, eski ou'nn reysi rant dan metro ou? Non. Donk, ou pa anvi, ou pa kontan, ou kont le metro? Non, non. Premie kestion, mo pa kont, mo anvi dir, le MMM zame finn kont enn proze alternatif mod de transpor. Mo rapel lapopilasion kan Paul Bérenger ti premie minis. Enn dosie pe vini depi lontan, parski mo dan parlman depi lontan, depi gouvernman 91, Ramdass Jadoo ti vini, boukou rapor inn fer. Me kan Paul Bérenger ti premie minis, li ti met enn special desk. Ti ena profeser Bhagwant, ki'nn desede, feu profeser Bhagwant, ti okip sa. Apre sa, li'nn vini mem an gouvernman de 2005, inn kontign vini. E bizin, ti bizin alternatif. Me le sel pou ki nou'nn lager, ki nou qualms, zot pa donn rapor EIA. Nou pa kone. Si ti donn rapor EIA, enn, nou bann lopozision, konbien kestion nou'nn poze dan parlman? Si ti donn nou rapor EIA, ti donn nou detay, inn met nou alekar net. Mwa, mo kamarad Franco Quirin ki dan parlman e Paul Pozi. Nou finn lager, lager de, ziska mo'nn gagn lager ek Shani Roodjaglam, li dir, "Ou pa res Rose Hill. Ou pa konn problem." Alor, premie kestion nou dir, be kifer pa sa ronpwin Beau Bassin la? Mo'nn lager, ena kestion parlmanter, li la lor papie, dimoun kone. La, ou kone aler mo pe koz ar ou ki mizer dimoun pe pase depi toulezour. Li nepli zis la tanto, sa gramatin tanto, aswar tou, ronpwin Beau Bassin. Sa mo per kan mo pas laba. Sa se enn. Kifer li pa'nn fer li oter? Gouvernman inn fer enn egois, ah, akoz larzan, zot inn dir pou bizin montre proze la mwin ser ki gouvernman avan. Pou mwa, se sa ki informasion zot dir. Nou proze mwin ser. Me Bazar Rose Hill, ou vini depi lao mem, ou vini la. Right. Savedir ronpwin Beau Bassin, sertin sans. Deziem, bann traffic lights. La, mo ena ransegnman, so bann traffic lights, eski li dan norm? Kan ou vini, ou pa mem kone si ladrwat, bann traffic lights, li tipti. Sa se enn. Deziem, bann pano. Ki traffic light, ki pano, eski li dan norm internasional? La, mo linformasion, bann traffic light nouvo pe vini, me li'nn sorti Lasinn, li'nn bloke, alor la, bizin viv ek sa bann ansien traffic light la. Trwaziem, kot tou krosir. Ou pa kone kot krosir ena lalign blan la? Pena lalign blan. Right. Enn kakofoni kot ronpwin Beau Bassin. Dimoun sorti kot Goul, dimoun al lames, dimoun al lekol. La, mo kamarad Deven Nagalingum pa'nn poz enn problem. Bann zanfan Queen Elizabeth. La, nou dir, wi, wi, mo pou al gete. Bann zanfan SS L'Ebène pe fer drin. Me kot zot pase pou al lekol, sa se enn. Zot fer enn ti interseksion, pas lari pou pas deryer Lorette, pou vinn sorti lari Malartic. Mo dir pou deblok trafik, li pa move kom solision. Me ou kone kan ou vinn termine, ou fer demi-ron, ou kone konbien risk aksidan kapav ena la. Zis sa sime Dokter Roux la, ena bann feyaz, ena sa la. Aster kan ou vinn lor lari Propenesi limem, kot Barclay. Landime ki'nn al koup brans la. Landime. Mwa, mo finn touzour dir ena enn problem baryer. Nou dir bann baryer, kone Moris, nou pena enn kiltir metro. Ou panse ou baryer la bizin mete? Mo dir li, mo denons larogans d'enn konseye dan biro Premie Minis. Ki li dir ou li pa pran kas lapey, li kone, li pe rekonet li la. Mo pa pou mansionn non lor radio. Li ti koz ek enn larogans ki Morisien, letan ti dir bizin met baryer premie kou la. Bizin al get, mo dimann Premie Minis, al get sa interview sa konseye la inn dir li. Nou pena enn kiltir Moris. Enn nouvo kiltir pe mete, be kan ou met baryer, ou gouverne, se prevwar sa, mo dir. Lerla, o fil dezane, kan Morisien la inn abitie, so robo fonksionn bien. So, sa bann ti plak ki mete pou anons rel la. Ou get so grander, premie kiksoz, ti fer televizion montre sa. Mwa, mo blam larogans, mo blam Metro Express Limited. Kontrakter, se kontrakter. Mo dir kalite travay pa mor dan parlman, mo dir. Ena lartik inn paret dan lagazet. Mo ankor dir de tou le non lari Van der Merwe, kalite travay, enn pake plas. Sekirite. Pran depi dan Barclay. Ou rant dan Barclay, kot inn gagn aksidan la mem la. Ena lekol de sour la. Dayer, mo'nn dir lot zour la. Ki'nn prevwar pou bann dimoun servi kann blans? Nou pena lekol dezaveg, bann dimoun pa marse la. Lekol de sour akote kot inn gagn aksidan. Ki'nn prevwar pou sa bann handikap la? Personn pena repons. Pran ou rant dan Barclay, lari Nelson Mandela apel sa. Li al kot lapolis. Lot kote ena fencing. Enn kote pena nanye. Me bann zanfan, ou kapav anpes enn zanfan li al zwe lorel? Ou kone ki li enn soz permanan. Kifer ou pa met enn baraz? Donk, ou panse ki bizin le pli vit Ena le problem sekiriter, li antie. Bizin enn konsiltan indepandan, se reget sa bann trase. Mo pe koz pou Rose Hill, Beau Bassin la. Nou ena deziem faz, pe vini pou Quatre Bornes. Mwa, mo dir ou, kan mo pase kot Reine de la Paix, mo gagn per. Mo santi mo gagn per. Ate bann pov polisie ki met laba, enn kote drwat, enn kote gos. Bann rayot unit ki nou avoy laba. Zot pe travay a kontreker. Zot pa gagn allowance. Zot res dan soley. Zot mouye dan lapli. Ki al pran, kouma dir, inn zet zot kouma dan park. Ou partizan de ceux qui disent ki bizin freeze deziem faz, Non, mo pa pe vinn koz freeze, mwa. Enn kontra inn signe, me bizin ki ena transparans, EIA pa transparan, traffic management pa transparan. Ala bann feeder buses trwa kar letan vid. Mo kamarad Deven Nagalingum inn lev enn ka dan lari Charles de Gaulle, bann dimoun ki pe ekout mwa, nou apel sa la, paralel ek Van Dermes. Sa bann bis la vinn laba, li fer tapaz. Bann sofer pa kone kot pou ale. E mo dir ou, feeder buses trwa kar vid. Dimoun pa preske servi mem. Aster dan site, dan Barkly laba, ti enn terin foutbol, inn depans 25, 30 milion. Inn vinn fer stokaz. Bann lakaz inn fele. Nou apel sa, bon, enn nouvo Beryl, enn housing Beryl. Donk, dimoun, selman, zordi, mo bizin dir, paralelman, kan mo dir ou tousala, li enn mod alternatif, li anti. Li amenn enn modernite dan lepei kanmem. Me selman, tou sa bizin mars de per. Ou bizin get laspe sekirite, ou bizin get laspe konfor anplwaye, ou bizin, aster, ou bizin pran lexperyans ou gagn Beau Bassin, Rose Hill, ou al pli lwin, me pa servi larogans. Mwa, kouma enn depite, kone kouma mo'nn lager dan parlman, mo dir Boda, Boda ena enn responsabilite, hein. Nouvo minis fek vini, me Boda pa kapav kasiet la. Tou sa bann ane nou'nn lager. Koz, zordi sa problem sewerage. Dimoun dan Rose Hill bliye kot lari Van Der, la, bann dimoun zot lakaz ti nwar sewerage. Ena enn madam inn gagn problem. Madam H. So magazin bare ek enn batiman elektrisite. Mo'nn lev sa dan parlman, madam H, li fer catering, li enn ti magazin dan Rose Hill. Ou kone sa madam ena det, li pa kapav pey kouran. Li gagn problem kardiak. Boda dan parlman inn promet pou donn li enn dan sa bann magazin dan Rose Hill la. Pou madam, mo swete ki madam la omwin trouv sa magazin la enn zour. E mazinn ou aster dan Quatre Bornes kan li pou pase larout Saint-Jean. Mo gete bann depite Quatre Bornes ki pou fer. Bann ki dan gouvernman la, aster la, mo pe dir ou la, hein. Zot ti fer, apre vinn rod defann. Me tou sa bann komers dan larout la, ki ou'nn prevwar? Ou dir ou aster, apre la, samem to'nn dir apre lamor latizann. Mo sinpatiz, mwa, mo dir, lor mo nom personel, lor nom MMM, lafami, mo konn zot bien. Lafami ki'nn desede, nou ti dan parlman. Mo dayer, mo'nn telefonn bann pros, lor nom MMM, nou bann kamarad ti prezan, laveni Saint-Louis, pou dir nou sagrin dan sa maler ki'nn arive la. Mwa, mo panse, mwa, li enn proze pe ongoing. Mo panse, mwa, Premie Minis, si li mean business, li serye lor sa zafer sekirite piblik, li serye pou get transparans, li serye pou get bann problem ki, parski se so pep, so popilasion ki pa gagn katastrof. Se Premie Minis ki bizin prezidan enn reynion. Get item par item. Nom, get tou laspe sekirite, hein? Renom enn konsiltan indepandan pou laspe sekirite, pran lamerdman ki'nn gagne dan Beau Bassin e pa repet sa ayer. Selman mo pena bel lespwar, parski mo trouv boukou larogans o nivo Metro Express. Mo panse, mwa, boukou linformasion kasiet Premie Minis la. Mo panse, o nivo lapolis mem, komiser polis bizin get sekirite so bann prop polisie, zanfan lekol inplike, komers inplike, li pa, aster ou fer enn proze nasional, ou met depite lopozision alekar. Nou depite lopozision, nou. Lider lopozision, lot kote Quatre Bornes pe fer kot li. Dan Rose Hill, dan Beau Bassin. Nou bizin met nou enn kote, nou. Nou, nou pa gagn drwa gagn linformasion, nou pa gagn drwa koz ek anplwaye. Alor, nou al dan direksion di Standard. Mo zis dir ou, Metro, mwa, mo swete ki enn leson bizin tire, e tou sa ki'nn arive la, mo pa fer, e deziem, mo pa fer demagozi. Mo pa'nn sove dan mo sirkonskripsion de eleksion kouma sertin, e mwa, Franco e Karen. Depi eleksion nou prezan, nou vinn dan Barkly toulezour, 3 zour, trwa fwa, kat fwa, sink fwa lasemenn. Nou ena a ker lezabitan de Barkly ou ayer dan sant Beau Bassin. Mo redir ou, sa stres ki bann dimoun pe gagne lor ronpwin Beau Bassin, bann sofer taxi Beau Bassin, mo ena enn panse pou zot. Fode ou vinn viv lanfer, se lanfer pas a Beau Bassin. Nou al dan direksion Quatre Bornes, Camden ki avek nou, bonswar. Bonswar Jean-Luc, bonswar Rajesh. Wi, bonswar, wi, mo pa pe tann laparey la, wi. Mo, Jean-Luc, mo vreman revolte par latitid lopozision, sirtou Rajesh Bhagwan, ki li pe dir li enn veteran pandan nef bann ane, nef fwa li rant dan parlman, pe fer politik lor lamor enn zenes. Mo konn lafami ki'nn perdi sa garson la. Zordi, Bhai Rajesh pe vinn dir koumsa, bizin met baryer, baryer, baryer. Me mwa, mo dir Bhai Rajesh, antan ki enn zenn, mo pe dir li, ekout mo konsey. Antan ki li dir, li enn responsab, li enn depite, nef fwa li rant dan parlman responsab. Donn lapopilasion enn tipe ledikasion. Konsey lapopilasion. Dir lapopilasion pou bizin respekte bann sign ki lotorite finn mete. Sa li pa pou vinn dir. Li pe pile baryer, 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 li pe reklam demision minis Metro Express. Mo poz Rajesh Bhagwan enn kestion. 2014, li ti dir si li fer lalians ek Parti Travayis, li pou bwar lizol. Eski misie Rajesh Bhagwan inn bwar lizol? Sa revoltan, sa montre ki lopozision pe fer politik lor lamor zenes la. Dakor. Vinn edik lapopilasion. Antan ki lopozision, vinn dir lapopilasion, konpran, ekout kod de larout, get kod de larout. Pa vinn fer politik lor lamor dimoun. Jean-Luc, avek ou permision, avek ou permision, mo kontigne, mo ti pou dir ou enn zafer, mo ekout Bhai Rajesh koze, li dir koumsa ki ena boukou zenn eli ki finn eli, pe kas disik lor latet Pravind Kumar Jugnauth. Les mo felisit sa madam ki apel Tania Diolle, PPS Tania Diolle dan nimero 18 la. Li finn pran tou mezir dan so diskour, mezir sosial, ladrog, lazenes, violans domestik. Bon, Kandel, ou finn poz enn kestion, Rajesh Bhagwan, les li reponn, mo sir ou gagn lokazion pou, mo konn Kandel, li pa bizin explike mwa, mo, li apel mwa Bhai Rajesh, li pa pe insilte mwa la. E mo konn li depi zanfan, mo konn so fami, mo konn so trazektwar politik, mo pa ale lager ar li politik, mo kone ki li pe mars avek Madam Diolle, linn travay pou Madam Diolle, linn travay pou gouvernman dan eleksion. Donk, li ve dir ki ou pe fer kanmem politik lor, mo pa li, mo pena pou al pran leson, ou nou pran leson avek seki enn azan politik. Li enn azan politik la, pou lemoman. Mem si ti dan mem, si mo ti pou dir alepok, Boukou inn interpret zot prezans, bann depite, lor dimans swar, eski se inportan det la? Me mo gagn bann abitan telefonn mwa, Jean-Luc, mo kit, ou kone ki mo'nn kite, mo'nn al laba? Mo fran ou. Mo enn gran fan Manchester United. Kan gagn sa, mo'nn kit sa, mo'nn ale. Parski li dan mo sirkonskripsion. Mo dan mo lakaz. Kan Kandel ve dir koumsa, petet, le rol de politisien, se osi fer ledikasion, dir. Me mo ti pou dir Kandel, be li pe felisit Madam Diolle. Ou'nn fini kone kot so lapartenans ete politik. Mo konn li, mo dir ou, mo konn sa garson depi li zenn. Mo pa dir ou depi li ne, mo konn li. Alor, mo les li a so bann dialog ki li'nn dir. Zordi, li'nn vinn enn azan de Madam Diolle, li'nn travay kont le MMM, li pe koz lizol, et cetera. Li mem li'nn defann mwa lor la avan, hein, mo pe dir ou. Sa ou kone sa zafer lizol la, mo pa gagn so traka ditou. Pou mwa, ou pa ti bwar. Mo pa gagn traka, misie Kandel, li bien gagn so prop traka, kone ki fer, li kouma enn servolan la. Si, prefer mo dir li, mo pa tir bann sertin dosie, li pou gagn onte. Avis de Phoenix, allô ? Bonsoir, bonsoir. Monsieur Rajesh Bhagwan, bonsoir Jean-Luc, bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir, kamarad. E ena enn zafer ki mo pa pe gagn konpran avek seki misie Bhagwan inn dir. Li dir, bizin aprann ek sa nouvo sistem Metro Express. Be ena enn zafer, kan ena enn pano de signalizasion avan enn rel, ki ou fer, ou akselere oubien ou ralanti? Enn kout robo la sanze aster. Dan sa ka la, si ou ena, get mo dir ou enn zafer, ou ena Croydon, ou ena Alsace, ou ena Melbourne, ou ena Chicago. Tou sa bann plas kot metro roule la, right? Light railway, ou pena baryer. Isi, mo pa gagn konpran ki zafer zot pe koz baryer, baryer. Se enn imazinasion extrem de lopozision, sa. Ou kone, dan Lenn, partou kot ena baryer, bann la pas motosiklet anba, fer kas kontour, pran loto, ale. Al gete lor YouTube. Apre ou vinn gagn traka Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth, ou pa bizin gagn so traka, ou si ou gagn so traka, al zwenn li akoz ar li. Right? Seki li'nn fer, seki dan 2 an, li'nn mont enn proze Metro Express. Right? Mo krwar lopozision zalou sa. Right? Donk, pli zalou kan li fer lenor, les, sid. Mersi. Mersi, Avi, pou lintervansion. Mo pou dir kamarad la, li pe deza so limem. Minis la mem pe dakor, so gouvernman mem pe fer komite pou met baryer. Gouvernman la mem pe fer komite, minis la mem pe dir bizin met baryer. E li pa kapav konpar nou avek Chicago, avek sipa Croydon. Moris aster pe met enn nouvo sistem, bizin abitie popilasion. Apre si li, li pa res dan Rose Hill, Beau Bassin, li ti bizin vinn res dan Rose Hill, Beau Bassin. Kone ki lanfer dimoun pase. Zanfan lekol, bann vie dimoun. Personn pa kont metro. Nou pa zalou misie Pravind Jugnauth. Ki bizin pa zalou Pravind Jugnauth? Nou pran lot apel. Nou ena Romeo de Belle Rose avek nou. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, misie Bhagwan, bonsoir tou dimoun. Misie Bhagwan, mo ena enn zafer pou mo dir ou. Mo dakor ek boukou kiksoz ki ou dir. Kom enn zenn, mo pa enn politisien, mo pa enn azan, kouma ou pe dir, mwa, sipa ki ete. Selman, ou kone, sa bann kiksoz ki ou pe dir la, lefe ki li vinn de ou, li perdi valer. Mo donn ou enn lexanp, ou pe lager kont sa zafer la. Ou'nn get sa video ki'nn paret lor lapres resaman, kouma sa dimoun la fer sa aksidan la. Eski ou pe dir mwa ki sa manier ou pe koze la, ou pe ankouraz dimoun imit sa dimoun la, fer seki li'nn fer? Ou pa trouve se enn atitid d'enn politisien veteran kouma ou, iresponsab? Mwa, mo dir mwa nou enn zafer, eski ou'nn get sa video la? Eski ou'nn pran enn tigit letan get sa video la? Get sa dimoun la, ki vites li'nn vini pou tap ek sa metro la? Zordi ou pe vinn dir mwa baryer, metro, politik, e ou dir, mo'nn tann ou lor soz, ou'nn dir minis Ganoo demisione. Me eski ou anvi al pran so plas? Parski mo gagn linpresion ki MMM dan so parkour istorik, inn fer mizikalti toutlong so karyer. Li pa korek sa. Ou iresponsab, misie Bhagwan. Mo pou dir ou li an piblik e live and direct, li pa korek sa. Ou ti bizin vini zordi kouma enn politisien responsab, vinn dir li pa korek seki sa garson la inn dir. Nou tou nou sagrin, enn zanfan de 27, 28 banane inn mor, personn pa kontan sa. Me selman, so latitid, so manier lor sime pa ti korek. Nou bizin osi ena lonetete dir sa. Mersi Romeo, nou ekout repons. Mwa, get sa, kamarad la inn donn so lopinion, li kler kan nou pe get tandans, sa bann dimoun ki pro-gouvernman, ki pe telefone, zot drwa, hein, zot drwa, li kapav enn radio piblik, zot telefone, zot pro-gouvernman. Li pa pou kapav dir li kont gouvernman. Kan ou get so tandans, mem ou'nn fini kone. Me mo pena leson pou pran li, mwa. Lapopilasion. Mo pa'nn dir ou mo'nn aprouv sa ki sa garson inn al vit, mwa. Nou sagrin ki pa'nn pran bann mezir. Sakenn pran, nou edik lapopilasion. Alor, mwa, kan mo ti minis lanvironnman, mo pa ti met lalwa ou zete, ou peye. Me kan ou fer sansibilizasion, me anmemtan ou fer represion, anmemtan ou pran bann mezir, ou met poubel, ou met tousala. Me li rol de Leta, li lerol di gouvernman, e si minis la mem pe trouv sa aster la, me si minis la ekout sa misie la, so bann partizan la, li pa bizin met baryer, dir minis pa bizin met baryer. Ki pe dir la, hein? Nou pe pran li koumsa la. Alor, bon, mo dir, nou pa ankouraz dimoun al kondir 100 000 aler, ouswa al vir dan no entry, me fode ou bann zafer la paret. Ki li fer enn exse de vites, li pa normal. Me eski sa lalimier rouz, kifer vinn al koup brans la dime? Kifer pe sanz tou bann traffic light? Bann dimoun la, mo panse pa res laba sa. Nou pran dernie apel, Diraj de Quatre Bornes. Alo? Alo, wi. Bonswar. Wi, bonswar. Mo ti anvi intervenir pou dir ki, bon, malgre tou sa bann konplint ki misie Lecher, ki pa'nn kapav roul pei la, pe koze, right? Be, li sinp e lozik. Si enn dimoun pa le ekoute, li le travers dan robo rouz, li le roul vit, li le pa pran prekosion. Me si li pe mor, nou zis kapav sinpatiz ar li, nou pa pou kapav gagn so traka plis ki lekonomi pei la, plis ki le bienet sosial nou prop pei. Nou dakor, wi. Nou dakor, li pe dir al koup pie landime, li pe dir sa, pe fer sa bann mezir de prekosion. Alor, kan pe prekosion, pe pran bann mezir prekosion, sa ve pa dir ki ti bizin fer sa. Akoz inn gagn ka koumsa, nou pe fer de fason ki demin bann zafer koumsa pa arive, pe pran bann mezir prekosion. Ok, mersi. Mersi, Diraj. Bon, se enpe seki li pe dir. Gouvernman la. Donk, vwala, li ve dir nou pe pran mezir prekosion. Fini konpran. Donk, Diraj pe dir bann mezir prekosion, donk ou panse ou li rant dan mem lign sa, le minis pe dir pe reflesi lor lakestion de baryer, kaziman enn sertitid zordi ki pou revinn avek baryer. Donk, eski ou panse ki bizin, Rajesh Bhagwan, donk, revinn tre vit la, parski ou dan sirkonskripsion la? Bizin fer vit. Enn gouvernman, gouverne se prevwar, ou bizin prevwar, pran prekosion. Nou pa kapav ekout bann azan politik, zot, tou sa ki gouvernman la pou dir li bon. Samem sertin azan politik, kan sa bann dimoun la ti dan MMM, ti pe zour gouvernman la. Mo'nn fini konpran. Alor, sa mo pe dir ou la, se ki, li enn nouvo kiksoz ki gagn dan Moris. Bizin ki pran bann mezir ki pa gagn bann repetision. Right? Depi lontan, nou pe dir fer atansion, depi lontan, nou pe dir fer atansion. Alor, ena dimoun, li dan zot lintere, al gete ki zot dir kan zot ti dan lopozision osi, kan zot koze. Nou, nou pe vinn dir, se ki pa finn zwe kart transparans, pa donn bann rapor EIA, pa donn bann rapor traffic arrangement, pa'nn fer dan oter kot bizin, inn pran pretex lekonomi, sa ki zot pe dir, li pa tro tar. nou dir pe fer proze dan Quatre Bornes, pou fer proze dan Curepipe, Vacoas, Floréal, fer de sort ki bann kiksoz pa repete. Lavi enn dimoun, li enn lavi sa. Hein, ou kapav dir seki ou anvi, enn lavi sa. Enn fami, enn zanfan, enn fami, et cetera. Nou pa fer politik lor la. Nou mem nou ena zanfan, nou pa fer kouma sertin dimoun pe koze, nou pa koumsa nou. Nou pa fer sanblan. Mo pa vinn la pou fer sanblan, mwa. Mo pena okenn profi, mwa. Alor, kan mo pe koz, mo pe koz lavwa sa bann dimoun ki ena krint dan Beau Bassin la. Alor, nou ariv lafin de lemision. Dernie kestion pou termine. La relasion ant le parti lopozision, pou termine, donk. Nou koordone dan parlman. Ena enn koordinasion, hein, o parlman, ena enn koordinasion. Shakeel Mohamed, kom whip de lopozision, li koordone ar mwa pou responsab pou MMM. Li fer, mo sipoze, de mem pou le PMSD. Ena enn kominikasion lor bann size, lor bann lalis orater, lor bann travo parlmanter. E li bon, li sin. Donk, e li, Shakeel Mohamed, kom whip de lopozision, li kominik avek le whip di gouvernman. Mo'nn deza fer sa rol de whip de lopozision, li koumsa sa. Donk, relasion kordial, nou kapav dir, ant le parti lopozision? O parlman, wi. O parlman. An deor, non? Non, an deor, sakenn pe ena so bann lokipasion, sakenn pe fer so bann aktivite. Okenn koz koze? Non, non, li la, vous savez, le temps, c'est pas la reconstruction. Enn eleksion fek fini, sakenn ena so prop sistem travay, sakenn ena so bann prop metod travay, sakenn ena so bann kalandriye aktivite, sakenn ena so bann kalandriye. Le MMM fer so rantre politik samdi, donk kouma sa pou pase apre la? Non, me pou enn konferans de pres, nou travay, nou koumans nou bann biro politik, komite santral pou zwenn, finn gagn bann, mo dir, bann aktivite kiltirel, bann aktivite reliziez. Me la, ena telman evennman, lor ledikasion, ena problem, lor, mo dir ou, lor metro, ena problem, lor finans, ena problem, lor lekonomi, ena problem, partou ena problem. Sa fode zis bann ki pa anvi trouv kler. Me nou, nou bann patriot, nou res isi, nou viv isi, e nou bizin donn nou lopinion. Le rol ki ou krwar enn pei kapav roule san lopozision? Mo zis ena enn pake pe koze la. Me ou kapav roul enn pei san lopozision? Lopozision, li enn sien de gard. E mo panse li inportan, li sin pou lademokrasi. E mo, anmemtan, kouma nou, zordi, se la, kouma sa apel? Merkredi de Sann. Merkredi de Sann. Mo swet a tou bann frer e ser de la kominote katolik enn bonn karem e mo swet enn period de refleksion, enn period de priyer. E mo swet bon kouraz pou sa mwa ki pe vini. Merci beaucoup, Rajesh Bhagwan. Merci de votre présence sur le plateau. Voilà, c'est la fin de cette édition. Merci ou finn swiv li. Rendez-vous demain pour un nouveau thème dans Au cœur de l'info. Merci, bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.